Pa nos ta hopi importante ku e petishon aki a bin tambe for di un base hopi amplio den nos komunidat di asosiashonnan, fundashonnan ku tin hopi hopi aña ta purbando pa haña atenshon pa un momento di reflekshon, un momento di konmemorashon ku e parti aki di nos historia a tuma lugá, momentonan ku personanan ku tabata biba den nos pais no tabatin libertat. No tabata wòrdu tratá ku dignidat, no tabatin rekonosimentu pa e kos di mas básiko ku un siudadano tin na momentu ku Dios pone riba e tera aki, ta e libertat pa pensa, libertat pa biba, libertat pa ekspresá su mes i pa no wòrdu oprimí. I pa nos ku e momentu aki a duna nos un dia spesífiko pa konmemorá nashonalmente, Ta un peticion cu a bini y nos a sintiele na curason y den Conseho di Minister nos a aproba pa e dia aki ta dia nacional di conmemoracion di emancipacion pa nos por recorda kico a pasa pero tambe crea e sociedad mas husto, e sociedad di respet, e sociedad caminda cu cada ser humano ta worde aprecia y admira y cu e sintido di amor prohimo ta prevalece den nos relacionnan. Y esey ta algo cu awe mi ta kere a refleha tambe den henter e ceremonia aki. No, mi ta kere ta un cos di humanidad, no? Mi kere tin hendenan cu ora nan tin cierto poder, nan ta usa e poder cu nan tin pa prey riba e hendenan cu ta menos fuerte, mas debil. Hendenan cu ta den posicionnan mas dificil, lo bo mira cu tin hendenan cu tin un tiki mas sabi cu nan lo usa nan forsa pa nan trafica nan of masi mal uso di nan di nan. Y y loke cu nos sa cu loke a sucede den historia tambe no solamente e ta importante pa loke ta aspecto di prevencion di mensenhandel, mensensmokkel, pero e ta importante tambe pa realisa cu e e e limite di crueldad di di hende ta ta hopi ta hopi hopi grandi no. Tin hende cu no ta ria pa hasi daño na otro hende si nan por saka un probecho finansiero for di dje. E parti om gata, mayoria parti ta pa un hende ta saka un sierto satisfakshon, sea ta dje personal òf finansiero, for di e trafikashon, e uitbuiting, e abuso di un otro hende i e limitashon di otro hende su derecho. Mi mester bisa ku mi tabata sa Ku nos famia Gulo ta bin di e desendiente di sklabitut. Esei ta danki na un tanta Betty ku a traha mas ku bintisinku aña na Biblioteka Nashonal aki na Aruba i e semper a konta nos den famia, den subrinonan, subrinanan ku nos ta desendiente di Afrika awor di sklabitut i semper nos a pone hopi atenshon den famia pa ku esei. I esei tambe mi mester bisa ku danki na tanta Betty, mi mester bisa ku a bin ku mi sa ku mi ta desidiente di e parti aki pero di un parti spesifiko di Afrika ta di Ghana. Dus di Ghana i esei mi ta kere ta algu ku awe nos ta para keto i na dje i mi ta kontento ku gobièrnu di Aruba a pone un di yüli komo un dia pa nos Konmemorá e parti sklabitut aki i tambe pa nos por sigui e añanan ku ta bin keda para ketu na e un di yüli aki pa asina keda konta nos historia. Konmovedor, momento di refleho, manera mi a bisa durante mi charla breve, anto mi ta spera ku. Di bèrdat, komunidat kompleto lo sigui dialogá ku Plataforma Nashonal Herensia di Sklavitut tokante e tópiko di sklavitut i su konsekuensianan ku te awe ta reina den nos komunidat. Bon, tokante e desaroyo na Hulanda, Mi tabata na den na e kuna di e lucha pa e reconocimento di prome di juli. Mi ta forma parti di un organisacion cu ta Landelijk Platform Slavernijverleden bao e liderazgo di Dòkter Biekman. Anto feje tempo ey caba, esey ta binticinco aña, cu nos a brin ta lucha. Pa reconocimento di dianan conmemorativo. Un ta por ehempel e estatua na Oosterpark. Esey nos a percura p'e, anto e establecimento di Ninsey, LPS tambe a percura p'e. Anto fe di inicio nos a set in pa prome di juli ta un dia di conmemoracion.